Tātou tāpua I le atua. Ia whawhetaia le suafa o le alii. E a mata mai nei lava. Ai au o I le whawawau. Na o wala au atu le suafa o le alii. Le alii e. O te au o yatu ia te oe. Ia e lavea I mai. Na si o mia au I mai le I oti ai. Na maua au e puapua ngā o le tunga mau. Na maua au le puapua ngā o le whaanoa noa. O le tatalo mo le nganga paia, tātou ifo ma tatalo I le atua. Le atua le tamā, le alo ma le nganga paia. O le tolu tasi lava la ua fio e ou le vi inga ma le whaanetanga. Le a fo I le wha moe moe ua o mātou tā lai, whai to o lu malu tāpua. E uru whale male mi ngao lau whanau wha atua tua. E tūtū la iai le nganga o le whaaloalo. O mātou pulu nau nau ina le mana o lua nganga pa ia. A fio mai e tauto lua ina lo mātou le atua toa. Mai a ina o mātou loto tāpua. Ina ia mana mamari e lau whaafonga le tāpua inga a whaia nei. I uai mea umai le whaasilisili ina o lo lava vi inga e whaavavau. E suafa mamalo Yesu ke riso o mātou te talo ai nei. Amen. Tātou pepese le pese se lau varsu mareiva. Se lau varsu mareiva le pese tātou te pepese ai le atua.
O le whaitauina o le tusi paia. Tusi whiriwhiria mai le whenga tuai. O le urua I tusi I tupu. A rona mata upa se fulu mare fitu. Tātou te whaitau whelafo lafo ai mai le whai upa e vāne. Se ia whangata mai le whai upa se fulu mare whaa. Our Old Testament reading is taken from the book of the 1 Kings, chapter 17. We shall read responsively from verse 8 to 14 from the Samoan translation. Tusi mua mua I tupu, mata upa sifu marifitu, tātou whaitau whelafo lafoa, mai le whai upa e vāne. Whangata mai le whai upa se funu marifaa. Whawhonga maia, Whawhionga paia alo tātou wadi. O na o mai ai leo le awhionga le ali a te ia, wa whapea mai. Ona tūrai leo ia, maalu I sarifata. Wo ia I le whaitutoa o le ai, whauta, wa ia I le whawhine uoti lana tane. O loo whai whawhie, ona malau leo ia te ia, mo whape atu. Se ia au maisi na vai iti se ipu, so o winu wai. Ona tali mai leo ia, o loo so I fua le ali I lou atua, e le aise poto ia reto ia te a, wana o le lutanga o whalao I le kate, masina sua iti le whangu, whauta, wo whai nei whawhia se lua, ina I o walu, ma o tunu ai ma ua masi au tamatane, mate a ai, wana ma o tilea. Ma le whai upa se furu ma le whaa. Le uma le kate le whalawa, le whai titia. Se au I le fua ina mai ai e le ua le au. Tusi mai le whainga whau. Tusi foi leo lo iai le whaasinonga le tusi whaitau aso. Tu se rua palo li kale si e gorinito, alo na mata upo e fitu. Tātou tu e whaitau whelafo lafoa I mai le whai upu e lua. Whangata mai le whai upu se fulu mare ono. Our New Testament reading, according to the EFKS tu si whaitau aso, is taken from the second letter of Paul to the Corinthians, chapter 7. We shall read responsively from verses 2 to 14, again from the Samoan translation. Tu se lua Paulo ia korinito non mata upu e fitu, whai tau whelafo lafoa I mai le whai upu e lua, whapau mai le whai upu se furu maleon. Ia whaava no mai o tau loto ia te I mātou, mātou te le ia ngale ngātu I se tasi. Mātou te lei whaale ngaina se tasi, mātou te lei o le ngia se tasi. E tere lo whamalo si atu I ate outou, e tere lo mita o na outou. O whātu muina au le mawhanawhana,
O te matua ori te lava I lo o tau popua ngā uma. A o le atua o le na whaamawhanawhanaina e ua whaamaualaloina. Na ia whaamawhanawhana mai a te I mātou le o mai o tito. Wa fai nau whaati ngā ia te o tau le tusi, o te le salamo ai. E ui lava I nau salamo ai. Wa o I loasa whaati ngā ina o tau le nā tusi, nā o sina I tu aso. Wa le ti ngā e tu sai le atua e tu puai le salamo. E o I le whaolatanga, e le to e saafi ai. A o le ti ngā whaale lalolangi e tu puai le oti. O le nei, e ui lawe nau tusi atu ia te autou. Nau le whaia o na ia na angaleanga. E le ona ia foi na angaleanga ina. Ai peitai na ia whaari atu ia te autou lo mātou whiri ngā o na autou. I luma o le atua. Wa fai nau mita ia te ia se mea o na outou. O te le mai. Ai peo na moni o upu uma na mātou tau tala atua ia te outou. E whapea foi lo mātou mita ia tito. Wai ui na wha maoni lea. Ma le whai upa se furu ma le ono. Ha muni atele mai le atua ala le tātou whai tau ma whaalonga longo I niso ana whionga pa ia. Tō maua te peia te ia lona lava vi inga. Le maso uma se ia o le whaavavau lava. Ameni.
Ia. Te le amta upo o ine tono Malua, o amta upo tau tuspa ia o whainga tuai, whainga fau, ia talfa sol pito. Ia wela man amta upo ne ta o le talfa sol pito le tala le lei, ia po le church history. Ia o tonu la amta upo lea. Na o ina i mātou se tasi fui o tala, ese le mātangofi. Ia maua i foi se o nga moa o le ngatai lea. O le fatoa o maua i. Ia le tangata tonu na fatua le pese leo le awhai ue lau tala. Ia e usi mari sila sila. E sisi o tātou wa le tele na o tātou rungo le internet. E sisi o tātou na te lo le atol tama, le ingol tama lo le. Yesis. Ia le lei. O tama lo le. E ngoi a John Neaton. Ia a Fasamoa. Ia o Ioane Newtoni. O le tama lo la lea. Fai mele tala. O la nanga luenga sa fai. Sa lue sa ili mai polonga. Mai le vasa Afrika. Ia. Ma fa atau atu i o le atunu ule o. Ilona atunu. O e sau tama lo le ma i Pertania. Ia. Tau sila me le ata lea. Ia ona nanga luenga le sa fai. O ia sa kapeteni ina va. Ia. O va ala ne e sau mai o le. Yo i Britania. Ma nga i mai nga i le tu i sifo o Afrika. Le mele to atele ya lau meuti. Ia. Ma avatu ila ia nei tangata uli ia wotu sisila mai. Stama no uli lea. Ia masiona atali stama titia lea. Ia na vela i ufa atau o te whai mapolonga. Ia o le mea le na o laili nei to i no ni tonu. I lona fo i tala vau. A whai meilau se tasi o aso. Au malanga pele wa ai lungo le sani. Na whātia le whainga malanga. O tau sila mai le ata lea. Walu le malanga wa whātia whesau wa ina. Wa la fo ai istangata tulo lungo le sami marili wai wo fo i ai tangata le au waa to ina lea. O to ulu mai lalo le sami. Ua matua fe me ai to ina. Nei lopo le almeo le awhai. Alme mari ai. Fai mai na mau pe ele to ina ile. Ile mea fo ile o le au video le va. Ia, o lona malosi lava na tutoe. Na to atuli fai lava mwhaape atu. God, have mercy on me. Ia, fai mele tala se furutasi tu la mulmulifo. Ai to ai lo le va ai le malu. Ma ua tuta le va ai le se tasi o ngā i le ele. Ia ma whaasau ina i role toe ina lea. Ma nai nisi o tangata na tutoe. Ia ai o le me e sene mātango whima le mata ina i o le tale te ono le pese lea o isi o tātou e. E le pese na tusi le tamā loe na ua taunu. Taunu lo lai wa suiro na o langa wale toi ale whaatau polonga. Ai wa avea matangata e onga rea tua ra avea mwhai au. Na ia tu sia la i o le pese. O le pese la le o le Amazing Grace. Le masa nan whiwhi i tātou. O i rola o tō intu sia le pese lina. Nei rongo mo tātou po le whatoa. Ia. Si o wala au atu lai si au. E le mata o malangan mato mai. E o mai e tau mwhai le au su le pese lea. Ia mausu e wha matato umalawa. Ia.
e whapena fo le fō launga. Tātou fō lau le o langa. I le malua I pele sami. E ia taimi e tupo ai e whawhita au. Ao le tātou wala au atu le atu. Have mercy on us. E mauti noa le to o le tātou whainga mala. Whapena whai mātou I mārua. Pena whai mātou I mārua. E le whaingo fie mārua. E le whoi e. E le whau le sunga le whawhianga inga. Iolo mātou e I mārua. Te le iolo I tau. Te le whainga. Pūre le taimi a mātou. Ia. Ai o vāhenga o malawana o leo lau tau ina. Ia le mea whawhitai e. Ia o lea lava mau te mālolos. Ia no la o tau talo. Ia la o mai asi au vāhenga lea na mātou o mai esu mātou pese. Ia. Ona. Whamai atu e lo stala.
ngāru sanga, tāro whaafitai, whātua e senga, ma mamori atu I le atua nisi o tātou mana. Tātou ifo ma te talo I le atua. Le li le atua, e paia, e mamalu, ma siri ese le atua pule au la ua fio e au le mana umalava. O la ua fio sa I le amatanga, o nei ma I e lua. O lo mata I sauna foa I nai mea umai le langi ma le lalolangi. A wana ona e feta lai lava. Ona iai lava lea. O le ali le atua e wha mauni la ualofa ma muti vale. Lea foi ua mātou mori mauina I le neita e au. Ua e wha o popo pea aso lo mātou wola. Tulu I ma whātou mauina. Ma e whaafauina lo mātou mālosi. Whaafetai mo le aso na e whaamanuia ina ma whaasaina mo la ua fio. O mātou whai māso sa o le osi ngā taulanga whaitele a lau whanau whaatuatua. I lea whata whaitaulanga ma lea whata whaitaulanga. Mātou te mawhawhau ai whale whaatuatua I lou alofa ma whaapea ifo. O ai ele tangata ua e manatu mai ai. Ma loa afua I lau a maua. I lau pule whale soifua ua e ui I whalawelave te tupu. O whaamai ese, o suinga I tāwilinga o leola. E o lava I le malanga le maliu ma le oti. Ai whaangai e tia le loto. A ua mauti noa I le whaatuatua. Oro tātou o iei whaatasi ma la ua fio. Whaamanuina la ua fio. Oro manuia lo mātou a inga lotu nei. Mai lava I lau au na whaife au. Le whale tua ma le a inga. O au na ngā lulua I au soani. Whale tua ma a inga. Ta māmati nā mātutua. O a inga lotu taitasi. Le mālosi o le kālesia ma le lalo vao ana ia mātou whanau. I vi ia ele ali ie. Ono awa nowo mātou whaitapua inga whātasi. O mātua maa inga le tala le lei. I la tau o lopo ina le whala. Maula le ula o iai. Ma lea o ina I te tono o lau polisi whawhaife au. Whawhetai o whātau nuina le manuia wha moenga. Ngā ruenga ma o ngā sāta ape I eilo nuu le nāwa I asasa. E wha manu I lou suafa. I lou whāta mau ai ngai nau I mātou I so se ala. O mawhai e ona wha atino whāta tau ngā le tangata lawai. Le tausi e ina o le ola le tino. O mātou mana o wai wha amari eina. E wha awhetai ale anga le lei wha asafua mai o tangata. Wha asoa mai o lātou taimi. O anga waa. O mawhauwhaunga ma le tamau ainga. E alo lātou mālosi whai pēr. Whawhetai mo le nei atu. O whai mo mātou. Mātou no nofo māti e ai a inga ma whanau. Hāti ai ai fo I lau e kālesia. Whane ne ina la ua fio I le poto ma le mawhauwhau. O tā leni mā ngā waa. Le ua mātou mā unga rue ngā. Ma to whinga ue wha manuia ma wha o ngā ina I ailo mātou ola. Whawhetai o lo manuia sa mōlo mātou atunu. O lona lau whanua wāni monimo mo lona ngā taifale. O ati nae mo le manuia lau tele. I ia lau taitai inga whale anganga. I ona taitai whale mālo whale kālesia. Taitai o nuu maainga. Mātou wha manu le li e mo le tala le lei maua fionga pa ia. Whai lea mataitai tama e tupu ai pēr le whātua. Mausali ai le mauti noa I lau wha o le tama. Whawhetai anganga pa ia. Olo mātou whesoa ni sili ma le mālo sililo. Na te tau tuarua ina le vai e wha ma whanawhana, wha lo te tele, ma wha tupu ori.
e sili whawhetai uma. Le whaolatanga na e Sauniga mo le lalolangi atoa. E ala le soifua pa ia o lo walo Iesu Keriso. Ia tu mau i lau a fioro lava vi inga, wha manu ma le whanetanga. Ne ise ia o i le whavavau. Ne atu alo whae. E langona le whatau wa ama le maasiasi. Wai rei lava sa mātou wanga e tonu i lau sila whanga. A e whawhetai tele lo walofa tu noa. Wa mamau ai lo to asa. Maua e le tau e tusa ma mātou wa mio le to. O mātou o mai o ruma le nganga ma walalo. Au ai anga sala le tāpua inga nei. Tau tino lo mātou le usitai. Mare le tau si iau polo inga. Mātou le wha maoni o mātou wala awina. Masi se le wha mua. O whaati no ngau o whaia ia wha marie le wa ai ngata ngata. Ai ngalo o lo sisila u fofoka. Mātou wha wale vi ngō la ua fio. Lo mātou manatu wha apito. O whai ma pāpu puni o le ola fia tau mo whai o nisi. O mātou o atu i o ruma le nei tae a walofa mai. Ma wha māngalo i mātou. Wha māngalo le vai lo mātou o la tatalo. Whātou e se ono le solo muringo o fio lo mātou taritonu. Pe a wheliwa ina ma wha o so ina. Le ola tu ina nau o mata e ne whe i lafi whaare lalorangi. O pā uu mato i laloai. Alofa mai le li e. Wha pale ma wha māngalo le i fonga nei. Toto pa yo Iesu Keriso lo mātou ali i mare whao. A o mai lau a fio ni o mātou langona le sala mo wha maon. E furi tu ai o mātou vai inga. Ai sa ngai ane whai lo fina ngalo. Le atua whafafonga tāloe. Lau a fio e mali ai o mātou loto i mele le uma. Te tāloe te whamanuia i lau au na whaife au. Le whare tua ma le ainga. Ma wale so i fua malolo ina le tino. Whata mao inga ina i maa whauwhaunga. Ma le tumu whale anganga wale so i fua wala awina. Tālo sia le lango sua a ofso soani o lato whare tua ma ainga. Whamanuia le tapua inga ta mamati nā maa tutua i maota malawa. Te talo mo ainga lotu taito atas. Maua pēne maa losi le tāwhatoro le soifua. Whamanuia tofi mawala awina ma ia tupu pēle fie ngā lulue. Tau tua inga nuu whapea lau e kālesia. Tuina atu whanau tālo sia. Whea ngai maa o ngā ruenga. Tā longa maso se whaiva. Le ngātai New Zealand nei e whapea fo ia tunu e mamau. Whamanuia ma leo ina mai mala ma whaau sosonga. Alofangia o mātou a inga. O wō asi mai ma whai tāpua inga whaatasi le nei tae au. Ta isaonga le mu i ala uma. Pe atu uale nei potopotonga. Te talo mō lau wha amalolonga. Ia i la tau o whaatau toria i mai. Te tonu a inga o mautanga se ngase. Ai o tangata mātutua ma so se nofoanga. Whamanuia whai lele ma pepe fau. Tau sia tina lo tau aveina u me alo whatangata. E mana tua i la tau o mau i wha noanga ma le loto wha vau. Ono al malanga le mariuma le oti manisi o mafuanga wa le mailoa. Ia wha mawhana ina i la tau. Mātou te talo mo le lalo langi o afia pe i taua mawhi vai inga. So ani lo mana mo se file mu. Le ali ie. Whaatari pea ma le whaatua. I lo mana lavea i malau wha amano longa i wha amai ese. O lo fitu ina ma afia ai le lalo langi. Lavea i mo tutua oi o le Pasifika. Mai suinga o ngaonga o le tau. Ma wha amanuia o na tangatanu. Wha amanuia sa moa. O na tai wha le malo, wha le kālesia. Wha la potonga pisinisi maala ngā manuia. Ia wha asopolia i o na tangatanu. Talo mo le kālesia o au mana fuafuanga.
Ia ngā i atu i rana whai ngā taulanga whare tare le leile nā aso sā. Tālo si eina Malua malana whai ngā tuanga. Whapea fo i lalo atu molo na taringa malo. I le vai aso a mafua nei. Manuia lau a fio ia New Zealand. Lana whai ngā malo na wha aurunga o e kālesia ese. Wha la potuputonga ma so se au nanga. Ia manuia ati na e mo balona tamau ainga. O lo mātou wha alango manga. Whātu mawina le nofo le leima le whaalwhaninga o tangata. Mai atu mu ese o mafuta mo mātou no nofo whaatasi. Se taimi o mātou whaalongo iau a fionga. Launga lau a fio e ala i lau au na whaatau wa. Tala fo i la mātou whaalongo i langona lau whetala i mai. O mātou te talo ia le tuae. Whaatasi matatalo le leo o i le loto le tangata lava ia. Wa tu ina tu ia fai a pea lau finangalo. Ai le o mātou loto. E ala tu ia Yesu ke riso le ali ima le whaola. Le na o mai i mātou le tatalo. O mātou ta mai au le langi. E pai a lau suafu. E mai no mana. Fai a lau finangalo i le langi. I mātou na Sauniga mātou me ai taumare. E whama ria ki mātou ia mātou sala. E oi mātou whoi o mātou whama ahi ngāti. Wāna mai ati mātou. O whoi tei na mātou whasoso. E nā rea i mātou oi. Tātou pese le pese lua se lau lima sumaltasi pese tātou te toe pese ai le tua.
Tātou ifo matatalo I le atua. Le atua e, o lau a Fiona whaia le fua isi le ala le soifua ato lo waro pelo Yesu Keriso. Na ofo ina mai mo le whaabanga no ino a mātou wa ngasala. A o le whaola tanga mo le nalolangi uma. O le afuanga foi leo lo mātou ola fia whaitaulanga I lau a fio. O mātou au ina inisi nei o lau whaasoa e ala I tupe. O mātou toi ofo ina atu I lau a fio. Whai mā mātou taulanga whaafetai. O mātou tatalo. Si e alofa talia mai. Whapaia ma whamanuia whaatasi mau mātou tangata atoa. Whao ngā ina mō lau whi au ma le tala lelei. I so se ala e te whinanga loai. A o mai pēa lau a fio. Ia o mātou fua i o mea sili mō lau whi au ma le ngārua. Sua whamamaru Yesu Keriso o mātou tatalo ai nei. Amen. O le launga le sua whamamaru o le atua tama. Le alo ma le nganga pa ia. Ameni. Maua le matu o le launga ma le tusi sao tātou whaitau ina mai le whenga inga fau. Tusi e rua a paulo ia korinito alo na mata upo e fitu. E uo fia whao ngā ina le whai upo e se fulu. Whaafafonga au tito e whaitau ina. A wala ti ngā e tu sai le atua, e tu puai le salamo. E oi le whaola tanga e le to e sa afi ai. A wala ti ngā whaare laulalangi, e tu puai le oti. Manatu au tu e tu sa ai ma le whaasinonga le. Tu si whaita waso, whaapea, whaanoanoanga wha le atua. Whaanoanoanga, wha le atua. O lo whaau pēa le whaitaunga o le tusi lona lua paulo ia korinito. Pēo nā mata mai le asosana tea nei. Le aua o mai le mata upo e fitu. Ile nei tae au. A korinito. O se ai le tala whātai o e leni. E o ngā tutonu I ai whiwhātau wa inga. Awa e tofu o nai tūma wafu. E lua. Ua whau whapitoa mō wāla ua loa. Mai maua e whoilo na ta mau a inga. E le ngata alai le nā. A o le wao tangata e se peio iutaia. Tangata e leni. Se tiseni Roma. Matangata mai Asia iti. E tau nu watu lale malanga lona lua wha misionaria Paulo. Ua lewa o na iaisi tāpua inga. E peo le tāpua inga le tua whawhine. O tiana lea I longa ai e feso. E le avea le nā maala e tuta ia ai le wha moe moe po le wala wina o le apostolo. Ai sa la unga I sunako. Tangata I utaia matali ai anis. Ma whaatu wina I role ka le sia I tutono korinito. No foi la apostolo moni nai tausanga. A ole I whaaua wina lo na whaiva. O ia o le apostolo nu ese. Le ana ngai atu ai lo I Efeso. Peitai. O se au malanga mai korinito. Na o la tau wha matala le wha le tonu wāri ai te tonu o le ngāru eka. Ua whe toso ai wha soia tua o I le wha tua o tangata. Ma ua nunu le tō au aufi. I le tali tonunga na to e paulo I loto le kalesia.
Ai ua la tau fesilingia foi le tūlanga wha apostolo pau. Ona tusi leo pau. E pe ona i aile tusi mua i a Korinito. Lea na mua malona atali i whale anganga o Timoteo. Ai muli atu ai. O le nau lava o le apostolo ina ia toa inu o mana ia le wha moe o le tala le lei. Ai tā alofa le nau. Tā alofa le nau atu ai tali tuari maina. A wā na anga le anga inga. Na saua aina. Mo ai lava i le lamatia o lona ola. Ona toe taliu mai leo le apostolo toe fo i Efeso. Ia anga i ese mai isi pupuanga. Ia o lea fo e whaatali atu isi whaingata. A wae tau nu ifo. O lo ua iai le tau pulenga. A le tufunga nga osi. Tupua a rio te metiu. Malana au whainga ruenga. Lea sa whauina le malu o tiana i Efeso. E mori tu Paulo malona au so o le whaamasinonga. Ina ia whaasalaina. Ao fi nau ai pea le apostolo mati ngā. Ai whaahali loa le nganga o le atua. Le nganga pa ia le na polo aina le apostolo. E tatau o na ngai Makedonia. O na ngai le o Paulo e tusa ai ma le whaalinga. O Filipio se tasi o ai o Makedonia. O ile na toi whailoa e morona tari i whale nganga o Tito. Ma o ina mauaile ma whanawhana o le apostolo. E le ngata ua toi whailoa i matito. Ai o se tala fia o le ngā luenga ua mori mau ai Tito. Whai maua taria le leia le toa tele le tusi mua. Ma toi fo i mai le tali tonunga wha kerisiana. E ui o loo iai pea. E o loo whaatu ese. Ma te te le tala i ngā pau. Le afuanga leo le tusilo na lua e peo na whaita wina se vaenga le leita e au. I le mataha upe peo na tātou whaita wina. O le o ngā tutonu ngā le mū leo le tusi i ona mataha upe se fulu ma le tonu. E mawhaila o na whapea se mawhau ngā. O loo ta oto ai fo i tutonu i. I le mataha upule nei. Le wha moe la wanunga o le apostolo mo Korinito. O le ti ngā e tusa i le atua. E tupu ai le salamo. E o i le wha o la tanga. E le to e sa afia. Ta ua fo i le apostolo. E iei ma le isi ti ngā. E le o se ti ngā wha le atua. Ha o le ti ngā wha le lalolangi. Ha o lona taunu unga. O le mālai. Na ngā wai lava la apostolo e wha manino winga lo loto le ti ngā wha le atua. E ilo o fie i ona fua di ati. Pe i ona tala ina le fai upa se furu maltas. E fitu. I le olo ta ua le tuspa ia sa mua e whainga taona tātou lo peita. I le tuspa ia pālan. O what? Ia i le tuspa ia whaperetania. Ma o le what mua po le i le mua. I le feelinga. Feelinga i lona winga wha e leni. Na te wha matala ina le vave. Lona winga ia vave o na iaises winga. Lona lua i le whaatonu. Lona whamatalaina le nau ma le tau mawhai ia tonu. Ma wha vave o na wha mamali ngoa. I le lona tolu. O le i le loto tinga. O lona winga wale tu e fia i le angasala. Lona wha i le mata. O le mata i le atua. O le amatanga le o le poto. Le ata mai wa i loa le whatau wa ai le wā ma le atua. Lona lima i le nau tele.
ua tupu le fia fai mea lelei, ua tupu le fia fai mea sili. Lona ono, i le maa i le ngā. Ua iai le alofa e fia ai mea faa le atua, i le malona fitu. I le male tau i atu. Ua feelinga, ina ia fai mea tō. Ai o le numero fitu le fai taunga fa e peru, o le numero atoa. O se ua atoa iai fua nei e fitu. O le atoanga nā o le faa, o le ti ngā faa le atua. Lea e tau le salamo, hi u le faa alatanga. E peo na mori mau iai le apostolo. Petalai le atua ia e lia e alu sarafata. O lo ia le fafine woti lana tani, na te fafanga ia te ia. Wa leo to iai se ua le nu, ma o le meu mauti noa. O mate la ina le nu. O lo na winga wa afia tangata uma i le loto ti ngā. Pei tai. O le whamata la ina o le fafine, fai meu woti lana tani. Wa lava lea tātou te ilo ai le matui tui, o le loto ti ngā o lo whea ngai ma le neitina. A wa amariu se tane, i le tū ma le hanga wha Palestina. Wa ve se le tau oloa. Wa le aise mamalu, le aise tamau aina, ai le ngata i lea ua le aise wha moi moi. Ata ngia lava le talia le fafine, wa le aise poto i areto. Wana o se luunga, wana o se lu tanga falawa, a uma. Wana ma o tilai. I have chosen verse 10 of second letter of Paul to the Corinthians as our main text for our sermon. And it reads, "For godly griefs produces repentance that leads to salvation, brings no regret, but worldly grief brings death." The theme, according to the EFKS lectionary, is godly sorrow. Godly sorrow. Apostle Paul, in his second letter, contrasts godly sorrow with worldly sorrow and shows fruit of each type. That is, death is the fruit of the worldly sorrow, whereas salvation for the godly. Corinthians were already Christians, but they had a rough relationship with the apostle. Salvation in their context is the restoration, reconciliation, or atonement. Paul finds the complete list of characteristics of genuine repentance that leads to salvation. The 7 traits or 7 what's, as in verse 11. The first one, earnestness. This refers to speedy resolution. Second one is vindication. It's the clearing of the names. Thirdly, indignation refers to the Corinthians when they felt bad at themselves for disrespecting the apostle and sinning against God. Number 4 is fear. Fear of the Lord is the beginning of the wisdom. And number 5, they started longing. They started having deep desires to serve the Lord and urging to do the right thing. Comes to number 6, it's seal. What that is the upholding of the honor of the Lord. And finally, avenging is to do with the eagerness to do justice. From the Old Testament, God commanded Elijah to go to Zarephath. A widow there will take care of him. Upon arrival, he discovers that the widow is short on food. In fact, her and her poor son are preparing to die. Elijah, little that he knew that God had a plan. God is turning the widow's worldly sorrow into godly sorrow.
She was willing to offer water and the last of their food to the man of God. Elijah's presence was a symbolic of repentance that provides salvation for this family. Brothers and sisters in Christ, the gospel message for us is that suffering for God causes godly sorrows. Being a follower of Christ is a rough path. However, walking with Lord and remain in faith, its rewards its repentance, which leads and takes us to salvation. No tātou nu ua ina nei tai au, ma le tāpua inga, o lea fo i se whaamanatu o le tala le lei mo i tātou. O le ti ngā e tūsa i lea tua, lea e uinga i ai le whaanoa noa wha lea tua e peo na whai mai le manatu au tu. Lea na o ti ai la ngona o le whawhine ua oti na tani. Wa le o toi whaanoa noa ai wha le lalolangi, ai whaanoa noa wha lea tua. Mala lafo le wha moe moe lea tua. Tātou te iroa le tali lana tali le perofeta. Whai mai. O loo so i fua lea li i lo tua. Mai longo fie fo i ana ngai o inga. E le toi fie nau ai se upu. Ai tūra i tapena le tausinga. Se i tali le ngā lala o le tangata o lea tua. Ua fili ngā, ua tonu, ua ti ngā, ua mata, ua nau nau, ua maele ngā. Ua tali tonu fo i le tau. Lea ua au mai whaadi ali e lea tua o eria. Molo na ainga. O le iei o le tangata o lea tua i sare fata. Se i whaai loa e lea tua. Le wha noa noa e tusa malona fina ngaru. O le langona ina lava fo i lea o le salamo. Na maua ai le wha o la tanga e lea ainga. Ha o le apostolo Paulo. O le tangata na whitai i pēa ma whaingata. La matia le ola. Ono o lana moli mau ia ke riso. Le ali i toi tu. O le ala fo i leo lona nau nau atu ia korinito. A le wa tātou whai tau le tusia le apostolo ni tae au. Le a fo i wā poa i mai la tātou e ka le isia i porirua nei ma le tāpua inga le nei tae au. Ina ia mau pēa le to o vai o le talitonu i le atua. Mau i umai o le whātua tua. E tau i viai ma whaafitau. O le avea ma mori mau wha maoni a ke riso to e tu. Lea e ti ngā ma wha anoa no ai o no sua fo le atua. Ioe, te le wha ma. O suinga fau ma le poto wha nei o na po e tofo ina. No tātou wha tua tua. He le ngata i leo tala inga ma tali tonunga wadiu. O lui tau ina ai le wha tua tuanga wha e wha kasa. A ofo ina tutupu wha lawe i te tono loto i whaleo a inga mangarua. E whesia ngia lava pe ai sea. Le a fo e oli mai le whai ngā taulanga mo le tala le lei. Ioe. E iai lava lei u leo. A o leo wa whai lo manino le tala le lei. E lei u vale lo tau ti ngā i le tautua ina o le atua. A wao lo ia malo ma o sia o le tautua ina o le atua malona finangalo. O le whaaloa noa le nā wha le atua. E tau le salamo. Ma mau ai le wha o le tanga. O Yesu ke riso. Na ti ngā ma whaanoa noa wha le atua o no i tātou. Sa upuia, na lamatia, ino sia sa waina maanga le angaina. Peita. O lona nau ia maua le tangata ngasala le salamo. E o atuai de wha atua tua. O atuai de wha o le tanga. Na ia ono sa ia aiti ngā uma. E taulanga tūtasi ala i rono soifua pa ia. Na maliu matoe soifua manu malo mai le oti ma le tunga mau. Tu mau le atua lona lava vi inga. Nei se ia oi le whaavavau lava. Amen. Tātou toi. Pese le atua le pese o Sauniga.
whangole tātou tāpua inga nei tai au. Te inga o le tātou tāpua inga le sunga i le ao Malua le sunga i whai waso. Sunga i awa futi Alauni. Ia e tusa foi ma le awa nomu whai ona maua i tātou le nei aso. Ia tātou te whalongolongo ai. Stasio whanau tārasia. Ale kalesia e tusa ma leo tau wina i tono o kolisi whawhai au i Malua. Ia wale whi au ma ngā luenga le tua. Tali tono wai loa o mai tātou au rotu le sunga e ria ao. Whai waso mai lau mua le kalesia e kolisi whawhai au i Malua. Ia o rona o lo lātou sanga i ule nei i tono o kolisi whawhai au. O lo lātou sanga wha. Ia ma lo vea ma whai waso i le tono o kolisi. Ia au malanga mai ni sila nei o no nisi o saili linga wale soifua maloloina. Ia mau ai le awa noa tātou te mafuta ma wheilo iai. Whalongolongo le tātou kalesia i le launga ma le tāpenanga. Ia ai mais foi o le tala mo tamaiti na nei tai au. Velo leo e whai msui o le kalesia moli le whawhteitele. Ni lau sunga i ao whai waso. E tusa ma le awa no mwhai ona maua le au lotu ma le kalesia i Porirua nei. Ia mātou te whalongolongo ai i le teita inga o le tapua inga. A le upu fola mo le kalesia mai e fionga le tua le nei tae au. Ma mātou te talo whamanuia le tua. Ma fuanga o le whai malanga mai i New Zealand nei. Ia i le whamalolonga le tua i lau sunga. Toi te liu le kolisi. Whau le whiau malanga luenga e maisi o le ola au tawina. Ia i le nganga o le tua e whamalosi au mo o rua man whanau. Ia wā le ola au tawina mo lana whiau lana ngā luenga i lumana. Nisi neo